plat abang ya. Plat abang itu plat apa sih? Kurang ngerti jauh. Plat kuning, plat abang, terus ngerti kok itu plat putih tuh. Plat putih itu biasanya motor rainan. Plat abang ini aku rasa ngerti. Oh ya, jadi untuk si Hair Blue ini apa ya gimana? Oh, harusnya mau beli. Untuk si Hair Blue ini knalpotnya tak ganti standar ya. Kemarin habis tak beliin untuk knalpot ori HMK, cuman ini kayaknya untuk saringannya itu dilepas, jadi suaranya tetap baper, cuman saringannya dilepas ya agak keras aja untuk suara itu. Kalau untuk yang knalpot door kemarin tuh tak ganti karena memang kemarin tak ganti itu karena memang apa ya, istilahnya kayak gulunya itu loh, gulu knalpotnya itu kecilan loh bro, terlalu kecil, lebih kecil daripada standar, makanya kemarin tak ganti standar sekalian. Terus karena memang di kota itu banyak kayak operasi knalpot dan lain sebagainya gitu kan, dari pihak kepolisian juga, makanya ya wes gitu lah. Sekalipun ini suaranya agak keras, tapi kalau bentuknya standar ya kayaknya masih bisa lah untuk ditoleransi ya bro ya. Itu jadi tak ganti standar wae. Dan ternyata luwih enak sih, luwih proper ini, luwih iya ya, nostalgia lah ke zaman dulu. Zaman beli motor Hair Blue ini tuh udah standar blacknya nih. Dari depan sampai belakang tuh standar velg ring 18, racing hitam, listnya ini dulu biru, terus pokoknya standar. Ya Allah, pada zaman dulu tuh yang punya motor Gelpro tuh cuman ini ya, cuman Pak Dukuh itu loh ya, yang bekerja di kantor-kantor desa itu yang punya cuman orang-orang itu dulu kebanyakan. Ada Gelpro, Gelmax, cuman makin kesini akhirnya diminati untuk orang-orang muda gitu. Dulu enak. Enak tutup kaca. Oke, kita baru sampai di mana ya? Wareng, Wonosari. Itu Wareng kayaknya. Wareng. Ini lapangan, terus nanti itu di depan ada bundaran pertigaan. Nanti kita ambil kiri karena perjalanan masih setengah map. Setengah. Oke, fokus lagi ke jalan, brother. Oh ya, buat kalian yang baru bergabung di channel ini, minta supportnya guys untuk subscribe channel Bang Anjay ya, karena channel ini termasuk channel channel lama sih, tapi viewernya masih segitu-gitu tok, masih sedikit, subscriber juga masih segitu-gitu aja. Jadi mohon dukungannya untuk subscribe channel ini, dan kalau misalkan kalian ada masukan atau kritik saran langsung aja di komen ya. Nanti buat buat revisi dan juga referensi untuk channel YouTube Bang Anjay untuk kedepannya gitu. Jadi kalian tinggalkan di komentar aja gitu. Dan kalau untuk TikTok kalian boleh follow juga, TikToknya namanya Bang Anjay juga. TikTok juga
apa ya isih cilik sih. TikTok seputar motovlog. Soalnya ora iso ngedit jejak jeduk. Oh, baik juga ini rada mendut. Mas. Oh, hati-hati. Rada pegel ya tangane ya. Kayaknya buriku hubungan. Weh, siapa? Nah, kalau hari ini aku bisa balas bel ya guys. Karena video kemarin aku di bel apa motor random mana nggak iso balas karena sing dulu itu nggak ada akinya. Nah saya ini kan anak akine saya iso. Yes. Muni kan loh bel ini. Karena ceritanya gini, motor yang si apa si pasta itu kan si Vario standar itu kan mau ganti aki karena emang akinya itu udah nggak bisa untuk starter gitu ya, tapi untuk rating dan lain sebagainya itu masih kuat gitu. Nah karena ini nggak pakai starter tangan, nggak ada gitu kan, jadi akinya tak pakai untuk sekedar rating sama sama klakson tuh masih bisa gitu. Dan si pastanya itu kemarin ini apa nganyari aki ceritanya, terus akinya sing lawas dienggo nang iki RB lumayan loh. Jadi nanti ketika ketemu motor yang di jalan yo bisa ngebel lah gitu, ora ketang-ketang tin ngono iki sik krungu lho lawane iki ora kaya wingi lho kan, sik penak lho saiki. Nah sing wingi kan anu guys, apa pekewa kuwi jujur ae yo. Rada ora penak lho karo pengendara liya, karena di bel tuh ya motor gak bisa ngebel ya kan, kok meneng wae lho. Nah itu enak ya, lumayan. Fokus lagi ya guys ya, tengah perjalanan. Nah itu aku ini aja ditiru ya guys ya, ini lewat kota Wonosari ya kan, tapi gak ada ini spion itu gak tak pakai ya kan. Kalau misalkan aku bilang karena alasan spionnya mung siji itu saru ya guys, karena mau spion satu atau dua itu tetap ada fungsinya loh. Nah ini wes penggugal ya, serenak spionnya iya guys, kita bener ya jadi tiru ya guys, rapi. Oke kita nyidat ternyata ya. Ini nanti tembusannya Layah Kembar. Layah Kembar tuh setahu kok ada dua ya, karena dua ini apa? Dua toko gitu. Pas Ramadan kemarin pas buka bersama itu ada Mbak Woro Widiwati. Mbak Woro tampil yang Layah Kembar ya, viral sak gunung gitu. Oh, lah soalnya yo piye yo penyanyi wis top ngono yang Layah Kembar ya viral loh, auto. Cuman sayangnya kemarin aku ini ya nggak ada yang namanya buka bersama sama teman-teman tuh nggak ada. Jadi onone mau bukain yang ngomah ya tau bareng keluarga, nah orang yang gawean gitu. Tapi kalau untuk buka bersama nggak tahu ya, aku tahun ini tuh nggak ada sama sekali yang kemarin. Biasa deh, kalau tahun-tahun sebelumnya itu pasti ada gitu, ada buka bersama gitu, entah pas tanggal-tanggal tua atau gimana itu pasti ada gitu, alumni SMP atau alumni SMK itu ada pasti. Tapi untuk tahun ini benar-benar nggak ada, dan nggak tahu pokoknya tahun ini tuh nggak sesuai ekspektasi lah pokoknya. Tapi itu udah tak prediksi soalnya. Aku tak perlu yo Layah Kembar sing viral
sing ana Mbak Woro-woro Widowati. Kene iki. Gila kembar. Kene iki butuh kali aku. Bangsa aku ini iki pinggir. Ini ya iki lho. Nah iki lho iki. Wilayah kembar. Oh iki. Wes buka tutup pisan, tutup hari H soalnya iki kan. Hari H Ramadan itu buka ya sampai arah tubuh. Ya ono sih. Mana wae tapi kan masih tutup ya, masih silaturahim ke keluarganya masing-masing gitu ya. Karyawan-karyawannya itu kan libur gitu. Wilayah kembar. Kalau cabang satunya aku kurang tahu ya, daerah Wonosari itu daerah mana lah kembar. Pokoknya ngertiku mung kuwi tok. Wilayah kembar. Enak itu tempatnya tuh ada tempat akustik, terus ada model-model lesehan, terus ada yang model-model nggak lesehan. Itu pokoknya yo recommended lah menurutku kalau untuk event-event buka bersama keluarga atau lain sebagainya itu. Iya ini mau hujan nih. Grimis kan? Orang udah aman. Konek kamine terus Sherlock wae ya. Grimis. Gak masalah. Wes, enak iki sejuk. Sejuk. Kayaknya ora sih udah, ini saya aman. Aman. Langsung 12. Kalau nggak salah tuh Karangmojo tuh lewat Semen oh ya. Nggak salah loh. Tapi ya nggak tahu ya. Oke, gas. Ini tikungan tajam ya guys ya, jadi hati-hati kalian kalau dari arah sana, hati-hati ya. Soalnya ini apa? Mampir Mijan. Plano Mijan bagus. Yo. Wah, iki rada iki anu kopling sak iki. Tulkopo. Tulkopo iki ndi, Guys? Kadang ae.
Oh, ini dongnya apa piye? Ragam. Iya sih dongnya. Ikan nyale po dongnya. Oh ya nyale. Bahan nih. Oh, mego, mego. Ya, ya. Telaga iki. Ada telaga iki tengah-tengah enak kayu iki jen. Sesengan iki. Pos Ronda RT Sambirejo Mijahan. Lewat desa iki. Kene iki Pak, omahe. Kok retengmu ini boy. Ini tuh boy. Fokus rame. Oh. Ini wongnya ramah-ramah, ini buri pabrik dong. Mungkin iki. Oh iya kan iki. Wah iya baik. Arah mundur dah? Hah? Lah kak mundur lah? Ora. Pripun? Oh, nggih. Saptasari nggih, kepek Saptasari. Niki derek. Nggih. Oke sakit atrek. Oh, nggih. Sego pinara. Nggih, Pak nggih. Oh, keluarga nih, Mbak. Nggih, Mas Isu. Cek pinara. Nggih, Pak Di, matur suwun. Oh, tak nderek parkir niki mawon nggih, Dik. Ora kowe tangan. Nggih.
Mas?